bia kan van ruah hna tikah hin quality zong nan nei. Nan aw zong ṭha. A zei paoh nan kemh dih. A zei paoh nan kemh dih le tu he capo seih te nan thiam hna ma ka thei lo. Mipi nuamhnak ah capo seih nan thiam bik mi pakhat veve nan kan van chim piak ko tuah hna maw? Biakku kha ma bantuk lei cun update tam taktak nei la. Ah, a si maw? Capo pakhat tein a donghnak ah biakku van kan chim piak tuah. Iang zong nih mipi sinah he tuzan tu ni bantuk biaruahnak te hin mipi sinah capo seih nan thiam bik mi nan uar bik mi te kha pakhat tein capo van kan seih piak tuah aw. Nan kan ihter kho hnga maw? Vei kei hi capo sei ti hi cu ka thiam lo cu le ka thiam lo le sinate kei hi cu mi mak rumro hi ka rak si ve thuh thelh le ka tonmi chung khin midang pawl nih an chimmi khi cu ka va thei lo le keimah ka tonmi chungin ah mu hi cu rak thei ve ko law tiah ka biathli pakhat cu ka van in phuan ve hna la. Si vei ah khuapi ah khin crusade kan rak tuah caw khuapi ah khin crusade kan rak tuah le ma cun khuate crusade ti cu tlun kan tlun zan pawl khi saupi mi len an hmang cu speaker te le singer te ding kha le ani aw kan tlun zan cu sau tuk ten kan leng le zinglei nazi pakhat deng tiang pakhan kan leng a thaizing cu ka tho kho bak ti lo kan lam kan khual tlawn thabat si chun cawnnak bak khan van luh cu si tikah khan a celh tein ka celh ruam lo le chun cawnnak ah cun biakinn chuah cun ka ṭhu cu le va khan siapa cu van biatak tuk cawnnak cu van lut le kei kha ka celh bak ti lo ngut bak hi ka van i tim cang le khoi ngu ning ko ma hial lor ka ba tuk chuah khale ka siaram ṭung lo chuah tak nak le ka siaram ve ṭung lo le ngu ve ko ne ning ka ti le Bible ca kau cia te ka chia mi cu bak bak ka van khu le ngut bak cu ka van i tim cu aw cu bak ah cun speaker siapa bak cun a van i biatak tuk le aw vei ah lamkaltu 28 ma si tu kha a cang kha ka van i chimchiah lo le sorry si Apollo Apollo khua keimah nih Korin khua mi ca kan kuat hna ti bak kha a hram thok cem bak ah khan Apollo timi kha ai ṭial cu Ma cucu aw siapa nih khan biakku siama biakku nih Bible caca van kan rel piak seh ti ko. Cu aw ka ti Bible ca cu hlut hlut ka van kau le ka vun zoh cu ka zoh le Bible ca ka rak zoh ah khin Apollo timi khi ṭhahua ha lo maw ka rak rel le maw ka rak lanhtak le maw si maw thei ve hlah. Ka zoh le ka mitku par ah cun ka zoh ko le Apollo bak cu a poi lo ti bak in ka hmuh ko cu. El kha pahnih zai thuat ve tlat co ma ka kha. A ti awk cu ka thei ti lo le ka zoh le ma cu Bible cacang i a poi lo keimah nih Korin khua mi ca kan kuat hna ti phunphai cu a va mak hringhran dah ka ti ka zoh ka mitthi kai hnuai ka zoh Apollo cu a poi lo ti bak cun ka hmuh ko cu bantuk Bible cacang mak cu Bawipa ka ti siapa nih biakku ti le hawi ti na hmu bal lo maw tu tiang ti sia ka hmuh ko ti kha cun tho lo thang nawn ten vun rel piak ni hna ti le eh ka ti ka van tho le mei cu ka van lak le thang nawn te cun ṭih pah gam pah tuk cun kai palh la ti cu fi ka theih khe cu aw ka zoh ka zoh le apo Apollo ti bak cun ka chuah kho lo cu kai palh pek palh lo pek ah ka van ti lamkaltu le riat pakhatnak a poi lo keimah nih Korin khuami ca kan kuat hna ka van ti cun lau viar ko zeitin e van ti ma hi hi a a poi lo ti sela zoom zong ka zoom ve lo tha tein zoh a ka ti sia hi hi a poi lo ti si ko na du lo cun zoh ve ko nangmah kha a poi lo ti bak si ko a ka ti le na lung fim maw ti fim ko ziam cu cu a ka ti le a poi lo ti bak si ko ka ti thu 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 ka kam le sa mi nu nang vun rel van ti le a van tho le vun rel cu Apollo van ti le mah hnu bakin ka lung fiang mah te kha ah ka ton mi chung i ro ka ling mi pakhat te si ve ko kha ka secret ka van in phuan ko hna kha. A bak sa bak rolling bak se na ka van nih ter kho. Si cuti si ahcun kha iang iang te zeidah nan kan van chimh tuah lai nak ah hika mipi he biaruahnak voi khat biaruahnak kan neih lio te si le zei rolling dah nih chuak capo nan kan van chim piak khawh mi um lai. Kei cu thlarau a tlak lo cun ka chim kho hlei lo e. A tlak lo bu in kan van chim la van tla ko la. Ko ka ngai thiam ko u biak ku kong dah lo chim mi theih mi ka nei. Um ko chim ko keimah kong dah chim dah ti tim lengmang hlah. Biak ku kong zong cu na duh si le vei van chim ko. Ah, tuzan ah kan ngar hnawh na. Area pin pa na kan pa full sual lam cang ko seh. An nih pawl hi an so paw ta cun paw thluahmah an hmang la le khi kanmah vial long secret na hi chim dup bap la le ka lar tuk sual lau ko seh. Capo chim ding bak ka thei lo biakku kong update lawng ka nei le ma pawl kha cu chim ti lo live a di tekin nangmah te lawng ka chim te. Hello ahcun live pi ka chim ahcun tuzan ka pong it duh la lo. Rol hna ka nuar hnawh hoi la le tha la lo. Ni ni chuak a si pek a si lo pek ah zeitluk in dah ni chuak sei capo sei na thiam reng reng pakhat in van chim reng reng ko van i ruat tuah. Van i ruat tuah he ka ni chuak tuk cang he. Okay, okay. Si cun keimah kong chim la mu midang kong chim cun tha san la lo. Ni a chuak ma chuak lo reng reng. Ai ni chuak chim cu ka thiam bak lo. Ni a chuak tuk mi dong ka chim ahcun ni a chuak ti lo. Poi lo ka rak ni ko la vun chim ko. Okay. Um, keimah khi ka ngakchiat te khin pa deuh i ummi khi ka si cu okay pa pa tlong leng i tlong leng deuh mi khi ka si le hi fenh te pawl khi ka thiam lo cu khakha papa hi keimah hringtu papa ka pa hi uh, okay zei ka ti hnga biakinn i pum te pawl ah khin hi fenh lo khi duh bak lo cu le khakha oi khat kha zarhpini caan hman an ka fial ciamam le hi fenh cu ka thiam bak lo cu bri le bro zong ka thiam lo tu zong ah khin hi pum fenh cu ka thiam bak lo le khakha ka thiam na lo bakhat an ka fenh ter le kan ni kan in khi kholu khahram thak hrawng ka se le biakinn khokhlai bak ah um cu le ka kal le ani hi fenh ka thiam lo te kham bong bi toi mi de chu ka i hruk phot ve kau kai kai hruk le a chungah khan hi ka kai fenh le ka kal le ka hni a tla cu ka hni ka tla le pakhat man ka thei ti lo he chat ka kal chi ko cu ahcun ka pi nih khan yang len sung a ka ti ka thin han bu khan kai pum cu ruang cu hi fenh hi ka fenh ter te khan ka duh lo mah hi fenh kha duh na lo bak khan an ka pum ter le ni ka pi nih yang len sung na hni a poih kha a ka ti zong khan kai thei ter bak lo ka thei tak lo a poih bak khan ka ruat lo cu na hni poih kha a ka ti zong ah khan ka kal thluahmah ka van zoh cu an van ka au tuk cang le cu i ka hni ka van zoh cu ka ke rek khi phan cang ka ngal rek khi phan cang ta cun bong bi to he te lawng khan ka um kan ning za tuk nak ah khan biakinn zong ka kal duh ti lo mah hnu khan inn ah ka lawi an biak hlasa ding cu ka si caw hlasa ding ka si mah kha khan rak au mah te lawng cu ka zei ka ti hnga ka ngakchiat in tu tu tiang zei ka ti hnga bantuk pawl lawng he ka theih lo cun biakku kong dah ti lo cu update ding ngai ngai kan lo cucun ka chim a hmaisa i a hmai atu a hmaisa i ka chim cia bang khan Ai na chimmi kha cu capo kan ti le capo sabak lo kha nangmah na ton kong nang kan chim ko kha. Oh ka kong kan chim hna a dang cu chim awk ka thei lo. Ralring deuh tein van chim ko tuah. Ah sorry. Ai ka thiam lo ke cu cucun a hmaisa cem i ka chimmi kha na van cing ma cing lo thlarau a tlak lo ahcun zei thlarau thianghlim so in khin nih chuak thlarau hna tlak pa ve lo cun ka thiam lo cun mu hiti ti hmun khat ti va um i va chim khi cu ka thiam ko na te tluk phone rong hrang hi bantuk kong hrang i chim cu ka thiam lo Eh mai he che biak tu nih khin pahnih pathum hrawng hrang khe van chim ta seh la cu hnu lawng ah cun thlarau tla ding khun khai si.